Nyob zoo na, hnub no ntuj los los nag thiab tsis pom qab dab tsi ces kuv los qhia ib qho nyob rau lub KineMaster rau peb los mus nrhiav thiab los sis lub zoo li cas thiaj zoo no yom. Ces nej soj qab saib mus na, thaum pib los txog thaum xaus no nej thiaj li kawm tau thiab. Nej ua raws nraim li ntawd ces yeej yuav tau xwb na yom. Ces qhov twg nej tsis paub no los nej mam hu noog kuv comment rau hauv qab rau kuv, ces kuv mam li qhia teb rau nej thiab na yom. Los sis mus rau kuv lub Facebook Messenger hu tuaj rau kuv, kuv mam nrog nej tham na yom. Kom ntau ntau ces kuv tsis paub tab sis me ntsis me ntsis xwb ces qhov yam twg kuv paub kuv mam qhia rau nej na. Ces kuv qhia peb los mus taim na, lub xiav xiav na. Lub zoo yam li kuv lub no na yom. Yog nej leej twg nyiam raug thiab no los no ces pab đăng ký nias like rau kuv thiab na yom. Yog nej nias tag lawm nej xav kuv pab txhawb nqa nej los nej comment rau qab kuv mam li pab nias rau nej ib yam nkaus li ntawd. Ces peb los mus rau, tom xav like peb los mus nrhiav lub ntawd na. Xav like no mas leej twg lub xov tooj twb muaj na yom, kuv qhia li ntawd na. Ces peb los mus na, mus rau lub no na yom. Cov leej twg xov tooj twb muaj na, hais txog lub no na, peb los nkag rau. Nws muaj ntau ntau lub KineMaster na, lub liab liab xiav xiav daj daj li cas los muaj na yom. Tiam sis hnub no kuv los qhia peb mus nrhiav lub xiav xiav na yom. Lub saum toj no ne kuv twb sau tau na, nej sau raws nraim li kab saum toj no na, kuv yeej sau lawm ces kuv nrhiav nrhiav lawm ces raws nraim li kab saum toj no na. Nej sau raws nraim li kab no na, tsis pub thiab ib lub txwm li na mas thiaj tau no. Ces peb los mus ntaus ib teg rau na. Kab saum toj na. Tau na yom, yog nws tawm ntau lub na. Lub xiav xiav daj daj ntsuab ntsuab dawb dawb dub los muaj na yom. Yog koj sau lwm yam txawm tawm ntau tshaj no thiab. Ces hnub no kuv los qhia peb mus nrhiav ua lub no ne, taim lub no los sis. Lub saud lub no mas nws kuj zoo thiab tiam sis thaum peb ua video ntawd na yom, ces nws pheej kom lawv pheej kom yus nws kab li ntawd thiab poob nyiaj thiab. Ib qho ntxiv pheej tawm qhov tias KineMaster no tawm ntawm ib phab na yom, ces peb cov tsis paub xuav ces nws pheej muaj nyob rau ntawm peb zaj video na yom. Ces peb los mus taim lub kuv hais hauv na thiaj tau, thiaj li tsis muaj thiab yeej tsis tau ib yam nkaus li. Ces li kuv mas kuv nyiam siv lub hauv zoo dua ne, peb los siv lub hauv na yom. Ces nej tsis tau taim no ces nej ntaus ib teg no na, lub xiav xiav no na, xiav no na, ces nej ntaus ib teg rau. Ces lawv kom nej cài đặt no na yom, ces kuv lub kuv twb cài đặt ces kuv tsis cài đặt na yom. Nej cov nej tsis tau cài đặt ces nej los ntaus rau kab ntsuab ntsuab no na. Nej ntaus tib teg rau kab ntsuab ntsuab no xwb ces tau na. Thaum tau ntawd ces nej thim na. Thaum tau ntawd ces nej thim los tom no ces nws yuav los pom nyob rau zaj kawg tom no, nws yuav pom nyob rau ntawm tej no lauj. Tej, nws yuav los pom nyob rau tej no lauj, tej no lauj. Nyob rau saum no ntau xwb feem ntau mas yom. Tiam sis kuv lub kuv taim tau ces kuv muab tso rau ntawm no na. Ces zoo nkaus li no ntag na. Xiav xiav no ntag. Ces zoo nkaus li no, nej xauj kuv lub ứng dụng no xwb nej mus sau lub npe tau ces txawm nej tsis paub twj los nej mus sau ces nws yeej tawm na yom. Ces thaum nej xauj tag ces nrog nej pab txhawb nqa thiab nias đăng ký rau kuv thiab na yom. Ces kom kuv thiaj muaj siab qhia yav tom ntej na. Yog leej twg tsis paub no los sau ntawv nug kuv tau na yom, kuv yam twg kuv paub kuv mam qhia li ntawd rau. Ua tsaug.